Om Swastiastu, alit-alit Ibu ja makejang, kacunduk malih sareng Bu Guru Komang. Ring rahinané mangkin iraga jagi mlajahin indik paribasa Bali. Sané pahannyané kauratiang punika wewangsalan. Inggih. Lanturang Ibu, paribasa Bali, basita paribasa. Rerasmén basa pinaka pangelut rikala mabaosan utawi magegonjakan. Kanggén piranti ngamedalang pikayunan nganggén pangimbangan kahanan paripolah jadma ring kahanan paripolah barang utawi buron miwah prasida ngawetuang pikayunan sedih, seneng, utawi duka. Inggih, selanturnyané paribasa Bali wénten pah-pahannyané inggih punika wénten sesonggakan utawi pepatah, sané kaping kalih wénten sesenggakan utawi ibarat, wénten wewangsalan utawi tamsil, sané kaping empat wénten peparikan utawi pantun, kaping lima wénten sloka utawi bidal, kaping enem wénten bladbadan utawi metafora, selanturnyané wénten pepindan utawi perumpamaan, selanturnyané wénten sasémon utawi sindiran halus, selanturnyané wénten sesawangan utawi perumpamaan, selanturnyané wénten cecimpedan utawi teka-teki, selanturipun cecangkriman utawi syair, selanturnyané sesimbing utawi sindiran, selanturnyané wénten cecangkitan, wénten raos ngempelin, lan kaping untat wénten sipta utawi alamat. Inggih, sané mangkin jagi nelebin mlajahin wewangsalan. Inggih, wewangsalan punika pinaka tamsil utawi pantun singkat. Wewangsalan madué arti wangsal utawi lampah, wangsal imbuhin an, mawasta wangsalan, raris kadwipurwayang dados wewangsalan. Suksemané, lelampahan saparipolah kalih kahanan jadma sakadi sesimbing sané sada pedes. Selanturnyané, wewangsalan kawangun antuk lengkara duang palet. Lengkara sané rinan sakadi sampiran, lengkara sané pungkuran punika daging sujati sané nerangang suksemanipun tur mawirama kalih mapurwakanti utawi bersajak sama. Inggih, sané mangkin wénten imbanyané manut saking wewangsalan, palet lan purwakanti. Sané kapertama wénten asep menyan majegau. Punika mawasta sampiran. Nekep lengar aji kau, nika arti sujati. Wénten mapurwakanti AU. Sané kaping kalih wénten ada tengah masui kaput. Nika mawasta sampiran. Arti sujatiipun ada keneh mamunyi takut. Sané madué purwakanti uut. Sané kaping tiga wénten celebingkah betén biu. Punika mawasta sampiran, arti sujatinipun gumi linggah ajak liu. Madué purwakanti IU. Sané kaping empat wénten dagdag candung selem samah. Punika wénten mawasta sampiran, arti sujatiipun berag landung kereng ngamah. Madué purwakanti ah. Sané kaping untat wénten jempiit betén biu. Punika mawasta sampiran, arti sujatinipun kajengit ajak liu. Madué purwakanti IU. Inggih, sané mangkin niki wénten imba saking Ibu, imba wewangsalan. Sané kaping pertama nika guak maling kuud. Arti sujatinyané satua bawak suba suud. Kaping kalih, bangbang dadua kén ceburin. Arti sujatiné bajang dadua kén anggurin. Sané kaping tiga, belele mawadah kau. Arti sujatiné suba jelé mara tau. Sané kaping empat, bedég majemuh bang sing banjer. Arti sujati, jegég buin lemu lan sing lanjer. Sané kaping untat wénten baju gadang potongan gantut. Artinyané, tuyuh magadang tuara maan entut. Inggih, wantah sapunika imba saking Ibu. Inggih, kadi asapunika peplajahan ring rahinané mangkin, alit-alit. Mangkin Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksema, alit-alit.